Finnur, þrjú ár í röð, glæsilegur árangur, þetta er ekki létt verk, eða? Nei, alls ekki. Ég meina, þetta er lítið sem maður fór út að bera til að svona geta gangið upp, þannig að ég er bara búinn á því og ég hausinn á mig bara farinn, þannig að ég veit ekki hvað að segja. Einvíð á móti Njarðvík, margir heldu að það hefði tekið helling út úr ykkur en það óbúsleg reynsla sem þetta KL-lið býr yfir og þið farið mjög vel með þessa seríu móti Haukum. Það var nú eitthvað komið við kaunin í ykkur að tapa leik fyrir úr heima. Já, Njarðvík sér að tóku mikið að okkur en á sama tíma fannst mér nú styrkja okkur líka mikið. Mér finnst þau læra betur á okkur og ég meina það var mikið að djósmynd að missa það í, meira sóknanlega en í bjóstu en uppstega Brynjas, hvernig fórum að nota hann betur í lók Njarðvíkarseríunni og í Haukaseríunni held ég að hafa ráðið miklu sérstaklega eftir að Pavel meiðist og við búin að vera náttúrulega annar löppinni hérna í úrslitaleiknum þá er hann og fleiri búin að stíga rosalega upp þessari seríu, náttúrulega í þriðja leiknum þá 53-41 í lók þriðja leikta fá okkur nýju stig og ég tek þann leik á mig alfarið. Ég stoppaði ekki runnið, róturingin var slæm í lók þriðja leikta og leikstjórnunum fjórða leikta var ekki nógu góður sérstaklega lókin þannig að ég tek það tap á mig og ég sagði við strákana að þeir sögðu bara ok, allt í lagi, það var bara skemmtilega að vinna fimmtudagi þar til mánudag. En núna gerist nokkuð sem er örugglega öllum liðum þungbært en öll lið hafa ekki notið krafta og það er að eitt stykki Helgi Magnússon, hann hverfur á braut, það er náttúrulega leikmaður sem á sér eiginlega enga hliðstæði í deildinni. Nei, Helgi náttúrulega er eitt mesti skemmtilegasti leikmaður sem ég er nokkuð tíma þjálfa. Ég er náttúrulega ungur ára menn hefur verið kringum hans í marga flotta leikmenn og hans frammistaða á vellinum er bara lítið hluti af því sem Helgi gerir. Hans karakter, hans vinna innan hópsins í klefanu og æfingum með fólkinu í félaginu. Hann er ómetanlegur og þótt þessi slæmt að missa en þvílík leifur hann að fyrir drengin að fara út og sjá hann hérna setja þristin sem kom okkur hætti 11 stöðum yfir hann eftir ótímansvillana og fá að setja sér tvö víti svo kom út af. Ég held að þetta er svona skemmtilegur endir á hans frábærferli. Mér fannst hann eiga að fá að njóta móments sem það er svona sér. Ég tók það hana hinn á fjóra undan út af og það endaði honum og mér fannst það svona við hæfi, hann setti tvö víti, setti held í sísta stíginn í okkar í mótinu og fer út sem sigurvegari. Við kveðjum þennan dreka í bíli og ég ætla að sleppa þér, farðu skemmt yfir og enn og aftur til að mikið. Takk fyrir veturinn.